jodi ogyan thai, dhormo sombonde te ogyan. Dhormo sombonde jodi ogyan thai, te dukko pai. Te mukto oi no paribo. Jara dhormo sombonde gyan thai, tara santi pan, tara dugottun mukto on. Tumi babi so, Bhogoban Buddho mote, jotokkon porjonto dehogan thebo, der sahajje ek oborore ami dega sakkat guri pari. Bonobhante deho age bole Bonobhante degor, deho no thele dega no pebo ar. Te Bhogoban Buddho jotokkon porjonto deho thai, ek oborore ami dega sakkat guri pari. Abar mon, chitto, jotokkon porjonto thai, tabe ek oborore ami lak pabi oi. Idu je lak pabi oi hi loi, mon chitto boloi. Te dega degi otte hi loi, dehogan do. E deho ekdin thedo noi, mon chitto ekdin thedo noi. E sekke hi guribe? Dehogan do ekdin thedo noi, dehogan do muri jebogoi. Mon chitto thedo noi. Te mon chitto te bere bole te. Te tari bere bere tari jotodin porjonto mon kormottun mukto oi no pare, trishnattun mukto oi no pare, te bere bere thebo te mon. Jedin kormottun mukto oi, trishnattun mukto oi, te sthir thebo te suk. Te toma mon chitto duk par, ar dehogani duk par. Te ei dehore je tyag gore, mon chitto mukto oi, ei sibere hoide nirban. Te ei bappo tumi babi so, ei dehogan ekdin no thebo, ei nege muge, muge boje ago. Ei dehogan ekdin no thebo, muri gele ar degayo nei, pegayo nei, hunu mok kichu nei, ei hittey ini. Tahole dega jatte ei manuj ikko, mile morot, igun do thele, dega jatte laj pai, pora pai, duk pabi oi. Ecche nek mugo, kelle mugo muri pare, nego muri pare, poyo muri pare, jiyo muri pare. To sini laj pa no paron. Mui hitte ei dokke agong. Buro buro manuj, puo muri, gabur puo, gujuri gujuri handa dekkong. Buro buro manuj hona, gabur puo muri nei. Gujuri gujuri kidiye haron de. One hona. Sini duk noi sini. Ei se dugottun mukto obatte ekmatro nirban. Nirbanang paramang sukhang. Bujo? Nirbanang paramang sukhang. Nirbane amare suk dibo. Nirbane mukto dibo. Nirbane amare asroy dibo. Ei sahitto sason. Ei hi hoide Bangladesh. Ei hi hoide Santi Chukti, ei aja no gojjo. Ini ye hosto dibo, maribo. So Santi Chukti loi muri jadon. Bangladesh loi morton. Tar aro hi? Sahitto sason loi morton. Tahole nirban. Nirbane te santi, te suk, nirapotta dibo. Nirbane santi dibo, nirapotta dibo, mukti dibo, asroy dibo. Ma bap, bondhu bandhob, igun asroy dibatte noi. Harore giye rokka guribatte noi. Bujo? Ei jitte bujotte ma bap, bei bon, igun rokka guribatte noi. Paribi? No paribi. Nijei nije rokka. Nijore nije rokka goro. Bujila? Nijore nije rokka goro na. Ma bap, bei bon, pattak noi rokka guri. Bujo? Te Buddho dhormo jokke gyanor asroy, sottor asroy, tale sukki oi. Tale gyan roi tale sari arjo sotto gyan. Protitto sompotti gyan roi tale suk, tarpor sari arjo sotto tale suk. Ei sari arjo sotto jodi biswas goro, kormobol jodi biswas goro, tumi dhoni oi paribe. Je sari arjo sotto biswas nei, kormobol biswas nei, ta gorib oi jabo. Ine na Bangladesh odobade jar. Bujo? Gyan hara oyon hona. Gyan hara, sodhormo hara, tahole ta ihokalo duk, porokalo duk. Jara gyan thai, sodhormo thai, ta ihokalo suk, porokalo suk. Mone ragibe, sodhormo hara, gyan hara, te tar ihokalo duk, porokalo duk. Bujo? Te tumi jahate sodhormo oiba, amattun gyan thaiba, ami sodhormo hara no obong, gyan hara no obong, jahate amar ihokal porokal onon suger odhikari oi pariba, jibon unnoti oi pariba. Odobade no jaiba hona, ebong obayon no guriba. Eta hocche Buddho dhormo. Odobade no jana, sari obayon no jana, punojonmo no ona. Ei hocche Buddho dhormo. Bujo? Odobade gele laj gore goi. Odobade gele laj no gore. Obayot pole duk, punojonmo duk. Ei odobade no jebatte ei dan sil bhabona. Bujo? Ei dan sil bhabona hitte gorbe ami ini dara dugottun mukto obong, nirban jebong. Odobade no jebong na. Ebong unnoti obong. Ei je dan je gor tumi, ei dan amar poriyari no hok, amar sribiddhi ok, amar unnoti ok, ini kobul ok, bujhor? Ei dan amar poriyani noi ba, sribiddhi ok, bekkune unnoti ok ba, bujhor? Oi eban sadhu, sadhu, sadhu.